Hükümet hazırladı bir sıra ölçüleri tuturmaa deyni yaşayannarı, kimin kazanç parası pek küçük, maasuz kış vakıdında. Bücet sferanın zaametçileri, angıların kazanç parası 15 bin leydän aşaa, kabledeceklär tek kompensaţiyayı, angısının sayısı kuracek 3 bin ley. Bu iş için haberledi büün hükümetin oturuşunda premyer-ministr Natalia Gavrilitsa. Trebuie să fie foarte clar că această Lääzım nışannamaa, ani bu yardım ilktän açıklanmadı kanonda, ama biz verecez bücet sferanın uzmannarına bu yardımı maasuz bu zor vakıtta. În această perioadă complicată. Și Natalia Gavrilitsa urguladı, ani bu kompensaţiya girer hatalı ölçülerin sırasına yardım etmää deyni yaşayannarı bu zor energetika krizisindä. Onun laflarına görä, tek yardım sayıda 3 bin ley verilecek iki paylan devlet bücetindän. Onu var nicä taa kullansınnar hem kabletsinnär erli bakannıkların zaametçileri dä. Pentru anul 2023, Ministerul Finanțelor Yardım etmää deyni bücet sferanın işçilerinä hükümet hazırladı eni programayı. O kadar ki kanonda lääzım olacek hepsi bu aspektleri bakmaa. İnsannar, angıları çalışêrlar bir sıra kurumnarda, lääzım inansınnar, ani onnarın kazanç parası ileri dooru zeedelenecek. Domnul ministru, astfel ca autoritățile Çadır muniţipiyanın Guboglu adına liţeyin başı Elena Yurçenko sayêr, ani yardım devlet tarafından pek lääzımnı. Я приветствую любую поддержку государства. Конечно, оценить меру, будет это достаточно или недостаточно, когда мы на сегодняшний день не знаем, какая цена у нас на газ будет даже с 1 июля, хотя у нас уже на дворе скоро 1 октября. Поэтому говорить о том, что это достаточная помощь, я не могу. Если цена на газ будет 29 лей, это далеко недостаточно. Taa ileri, nicä haberledilär hükümettä, canavar ayın 1-indän te onnar, kim kablederlär pensiyaları hem soţial posobiyaları, angıların sayısı 5 bin leydän diil taa zeedä, hep ölä kabledeceklär tek yardımı sayıda 1,5 bin ley. Hep bu vakıt zeedelenecek posobiya o insannara, angıları bakêrlar uşakları 2 yaşınadan, 1000 leyä. Bakmadan ona, var mı anada-bobada sigorta, osa yok mu.